Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago, sangadik gurinei Biju manor bol, mane tomare siji mul Biju janem, aro hille tomare siji nuo bojor hille bekkune. Te aja gorong tumi bekkune je jidu ago sidu bekkune enjoy goror bol, aro enjoy guri thakko. Te tomar monot age bol 11 tarigot mui ikko video baneyonge, update video, je Biju sajon gurinei ikko gaan ejer DC Music se YouTube channelot. Te thik se onusare aro te hi hoide teaser ano release oye as well as full music video bo release oi jeyegoi. Thik age? Onyo gano darane ei ganno ekkena pije puri age, but ibeyo sedok mane harap noi, ganno dol oye, dol age. Iyot hintu individual actor actress nei, iyot hintu group song mane sejjon mile aro sejjon morot. Te degilunge sa baganot shooting gocchon aro buyot shooting gocchon. Hub dole guri nachchon mane dance choreography fully traditional sangani guri dol oye. Thik age? Tar poredi producer bo olode Dangubi Dimpi Chakma, cameraman olode Dangu Firoz Molimo, tar mane Firoz Chakma, aro hi hoide, jibe nahi direction diye producer bo, te olode je mane Dangubi Dimpi Chakma. Te ganno likkiye, aro goja diye, aro giye, te olode Dangubi Tapasi Chakma. Interesting jinis ekkan olode do iyot hi hoide main lead actor actress nei, bekkune mane equally contribution age tarar, iyot do mane pajon don hadon, iyot de Biju hajadon, somara somori dora docche gurinei, thik age? Te ek nombor olode do siyan, te di nombor olode jibe nahi singer bo age, Dangubi Tapasi Chakma. Te olode Sodor Pijenga Dangubir Dimpi Chakmar oni. Te siyano mane agediyo hoidung mui tomare aro pola gujuri hodong te mane Biju somoyot hobor peba tumi monot thebo. Te siyan olode di nombor. Te tin nombor bo olode iyot Dangubi Dimpi dire, Dimpi Chakmare tare cameo. She has appeared in the music video as a mane guest appearance. Olotte pinono dress pinine ikko mane mile solo mane te jar, jade se dege mane se mane jona Biju hadon mile morottune se dege tattun permission loi ta di pade mane siyot. Te se child artist-o nan, te mane sangani guri gom obo ye, ta nangan olode Kaira Chakma. Te mui tara nangani ekkena hoi dong mui, je nahi ira agon lamba nang noi. Te starring gocchon olode Barsab Chakma, Nishan Chakma, Bikram Chakma, Pujan Chakma, mui mone gorong iyen morottuno nangani, aro mileuno nangani obo parapang. Sneha Chakma, Lekmi Chakma, Namrata Chakma, aro Tusti Chakma. Te tomare bekkunore ektal paturu turu, tumi mane dole guri contribution do, dole guri nachcho, sangani guri de dol oye, mui gom piyong. Te mui aro mor best wishes, future-ot bobissot tumi aro dol dol gan ikkuri tumi mane performance diba, acting guriba, ama Chakma jarotte bilinei. Te jiun nahi mane audience agon, tomare mui request gurim je nahi ebo songe video bo no sode oi, hamakkai gurinei siyo oi, ei video bo description-ot se ganno link an di dongor. Te overall ganno dol oye, mane ibeyo Biju special song, fully traditional Chakma gan. Ekka ekka moddhe moddhe Assamese bit eje, jonak jonak gurinei se gurinei eje. Jai hok, bahut gom lage. Mui do ekbar olo oyong mane, hi, iye Dangubi Dimpi digar nahi, mane honna gar. Especially ta robo mane sanye lagi de na, tara je hudummo mane, sen mane tar robo je matching ai almost. Te jai hok, aro music dede olode jibe nahi Donobi gano mane music diye, Poddo Riyang Tibire. Te tar music. Te overall, it is a huge contribution, bekkuno milinei mane ikko music video. Te jai hok, bhei bon lok, icche review an mor iddur, jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba, Biju hade hade. Aro judi channel-o first time icche de oi, jani ebo song mat tulle no de oi, ebo song sense age de oi, sale hole pajon ton hebar agedi ekka channel-o subscribe guri diba. Te lak pabong next video bot, se ekka mochona gome thakko, bye bye, take care.